Electrical short circuit ang pigtutok dung rason sa pagkakasulo kan session hall sa Banwaan kan Huban Sorsogon kan Sabadong aga. Sigun kay Fire Officer 2 Mark Mendizabal kang Huban Bureau of Fire Protection, sarong concerned citizen ang nagpasiring sa saindang istasyon. Nga ni i-report ang nahiling na nagluluwas na tiyaring o agyo sa ikaduang iskalon kang edipisyo. Tulos maninda ining pigrespondihan, alagad fire out na kan makaabot sinda sa lugar. Base sa saindang investigasyon, nagluluwas na nagkaigwaning electrical short circuit sa aircon sa loob kan session hall na day tulos na riparo na naging dalan kan dagos kaining pagkakasulo. Then upon arrival po doon, pag ng building, pagpasok doon sa building, wala na po silang nakitang presence ng apoy, tapos yung smoke wala na din po. So yung nadatnan nila is yung fumes na lang po, tsaka yung area po is dark na po, as in dark. Punong-puno na po ng abo. Opo. Then, yun po, bali fire out upon arrival po. So, hindi na kami nag-conduct ng fire operation. Hindi na kami nagbuka ng tubig po. Nga ni maibitaran ang siring na insidente pagirumdom kan BFP. Maging maging doble ingat po tayo sa ating bahay or sa loob ng ating opisina na halimbawa po kung aalis man tayo, kailangan po lahat po sigurado po nakababa yung fuse, naka-unplug po yung mga appliances. Kasi kahit po yung appliances natin na sinasabi natin na sira na, mas po naka-plug po yan, nakasaksak, posibleng may dumali pa din po dyan na kuryente, which is can cause electrical short circuit or overheating po ng appliances na mag-eventually lead to sunog po. Sa presente, padagos pang piga-aram kung piraan total na danyos ka nasambitan ng insidente. Para sa Mabaretang Tatak Bicol, May Arango.